Fransi dia kote mo constable itum kavigo chali song hintena nami tum apor kadore pena joini sisteme dan itum karbi go chali song hem tu long nami tum wanglo aposini itum pini also lam klar ka chipi asong lo itum kachi thanang ko lam te bang lo itum pini di mahasau long kido karbi KSA di mahasau district committee itum kacharibong non ki dubok tang kringpen ki dubom labang so a committee atum pini dak ngitum lamding road KSA meeting tong la pen richiki labang so logo la so central committee along ngitum kiwang so kiwang alam thege tum a hok lo ngitum ke mahasau long kido karbi district angkang pi thetan karbi ta do so dimalo itum karbi student association di mahasau district committee student do da taru district committee nasi pini bang kia jak ding klui pen itum asap so agef du kolo nasi pini ani bang itum central committee itum president Thomson Bongpi la pen itum sir general secretary alangli this one peron alang itum hana chi tonglo itum ki bangi langani setame itum adake mali tumsi mane central committee lo kun ni tum pin bang juklo ladak ni tum nang chi yonglo ni tum central committee tim hasalo kido karbi lo chale song central committee richiki meeting tom ni tum logo ta aprang benta lapen nonta logo ke isivet aposini tum ke pinia ni bang ke tum ke central committee ni tum nang chi yong fansi ni tum pinidak central committee hem kunlo tum wang sini tum chi chi thanong lo lapen alang tum sitame mission sen alam nang thanong lo mission sen alam ni ching teaching wai polong lo la pen alang litum hin pen kusna me litum karbi lo chali aso di mahasau district ang kang ki lo la pong so district committee of pan nang accept lo kusna alang litum ta nang chak lo la pen accept lo apo alang litum han tan litum di mahasau ki do akarbi solang do tu pan sta me litum me ahin pen alang litum han choro lo pen ni ching du lo siki wang ilangani ke litum karbi di mahasau long kido karbi isum hektik do la pen ki klem nang ya son do pila job ke long lipen do akapre isu topik long le phelanga isu topik la haya long stami tumbang ke central committee pen chingki chi than pen kapachun ponji phan kachisong ponji phan la pen lam su se iritum karbi khaya tum akapre khaya tum han pinan ke do la haya tum tum ki khang ya ki nang so da son topik isu topik aposi piniwa ni ba ke tum dak central committee a hem tun long wangsi ai son sori ya kisung alam de thanlo la pen itum bang pini penan parawang ke itum di mahasalong ki do karbi bang ke itum do chali song ke itum ke lamding road AKSA a district committee pusini itum ke chipo la pen ki wangi langani ta itum bang ke district committee ke itum central committee ke lamding road AKSA lo pusini li social media lokmata chitaya long nang itu apan nang sitan pachuni itu kalo media court tum tong second ban ke pha atin pen tong the court media court tum han kachuro kachuro ini di mahasau KSA district committee le pen KSA central committee richiki meeting tong headquarter lamding road tum ini press meet ke pha so press meet ke phan ko lam ke KSA di tumaro central committee di tumaro di mahasau long ha aprang menado pen pini ani anta do bomla dagalang tu mintang kring ason suri karbe tu makisung lang tu mintang kring ajab tip pen alang tu do bom pen pini ani ana ba ke alang tu ajak ding plui pen alang tu pen il tu gaf do office tame alang tu pini nil tu long chigumri lo nil tu long chigumri pen alang tu long puthot alang tu central committee alang chipaw buntu po alang tu chichak lo la so nang ke chichak teng pen niltum centrally ongdung niltum central committee atum pen niltum chingki chithang chingwai dun pen piniar nya bang ke ang tum han niltum ke deng dun labang so ke declare jia phansi niltum puni nang tum han phalo pini bipot polote karbi polote KSA atum bang ke karja thai phan karja pia asong dan karbi achuminis ke the nai da KSA atum long si dolo aposi karbi lo charli asong bang ke
che thak jam che kak jam bang ke chok che walang itum di Mahasau district committee pen ki ma thapon so ki ma responsible ke en pontek or itum central committee hin pen di Mahasau district committee atum han ninga klong pe lang tum han kachuro pudum tum nang tum thenu pen niltum pini declare law nang nitum thenu pen tum declare law central committee atum bangke di Mahasau lang kido Vidya Singh Inghi lepen jointo atum ke Japon KSA bangke intum alang tum hunting pimelo ko sinong tum atheno pen declare pon lo lepen ke wangji arniana bangke karbi akidu kusung jismet pe longle phelang along tarbe khe pan hadak di Mahasau lang umrangsu apart malong ke karbi atum han longle kithi pen ke pajok jia phan hadak karbi arisoi jang tum phan sakuri ke long dunde goreng varsai ke long dunde pen long goreng varsai ke long dun jia phan hadak loke charli amo kisung along aso wo loke charli varsai ke long dun be jia phan pen jasmet pe karbiang long autonomous council atum pen chenglok da kadowe karbiang long arat ajak dinklui pen akiman Hemkrek article 244 lesson pechun bonjia phan niltum di Mahasau pen niltum ambong sidame ningi sibet pen chesong pon rapet po pe ngai tum than pon nasi karbilo chali asong niltum non alang tum pen chingrum hotsi niltum nal tum thenu aru declare pon niltum aru chingri pon niltum do yes karbiang long abangke karbi lo chali asong mangke aru dokpi ga posi laso aro puthot sibet ke paman pon jia pan laso aro chronology intum peme pen karbi arad tum system ke thege dim tum system karbi lo chali asong pan here repin alang tum system a chronology intum peme pen kolobangsi ahok pen kolobangsi ahok pera ke sima chronology aten ko alang tum inside pen ke pan theg jia pan si non pol chuni ribangsi Puthot pini Karbilo Charlie Asong di Mahasau District Committee di Japon Vidya Singh hi joint General Secretary jointo alang itu ma apangke niltum pen claim rapet popo alang tu portfolio lam chitan kulote KSA ahok pelum pen thallo gap nitmalom gap lokobo se porko ta politically pelone kosan pelone sta gap template ha movement ye sia porko Ten to Thoma Chikak Jam Sansi, Halasu Chikak Jam Masi, or below Charlie Asong, the Mahasau Long, the Open Central Committee Tinta Chibahada Solo. What is that? Halada government racing do wrong atum hook not. Balaso Prangan hook it chain, long to Pancho atum hook not. Intum Akiasi along Pensi, Manted, one claim bomb, one claim rapid, one rapid, none of you recently Lomanta inana por wood ma Lomanta personal Sathe Ronghi punananta intumalang central committee of president lang intumalang long tun ke claim horanta tu isi apor de claim long rapper lang oi pita ko son people lone gap bang thi o son kumatum ang den hod lone non itum chingki chithan chingwai pen KSA bangke ekak jam chok chideji pu long chiku bensi ke bahak jam chok chideji pu chiku bensi non puthar along itum long tu lo itum la sorting la sin itum long itum han dei lo si portfolio bangke lake krang pen ki dota posi akimia portfolio pu average stuff along itum bangke full fledged chain pen ke do tingina posi thought pinia bangke achi Parjak the single dead posi portfolio bangke apang pensi pachi go to